العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه من في قلب ومن وجه ومأمون لحظه سيدنا محمد الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى الاسلام والصحابه قال التابعين والعلماء والاولياء الصالحين خصوصا الى سيدنا حسن البصري بن نزل البغدادي والسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وصل محمد بن مسلم وحجة الشيخ محمد ارشد الله البنجري وشاجم كشف الانوار من اسماعيل البنجري وإذا أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدنيا والدنيا والآخرة وعلى كل من نوى بشرف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وأجر الداخلين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رضي الله atau mengupat. Wa in kana fihi, sekalipun benar adanya Rasulullah SAW bersabda, kalau begitu kamu mengupat saudara sendiri. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami mengatakan yang sebenarnya ada pada saudara kami itu. Kata Rasulullah, jika tidak ada pada saudara kamu, itu namanya mengada-ada. Jadi jelas bahwa ghibah adalah menyebut saudara seagama dengan sebutan yang dibencinya, walaupun benar keadaannya. Seperti ente bakhil, walaupun benar orang itu bakhil. Kita mengatakan orang itu engkau ini engkem, itu namanya mengupat, walaupun inya memang engkem juga. Ini hampir setiap kita duduk itu kada sunyi daripada ghibah. Oleh sebab itu guru-guru kita sadar dan memimpin kepada muridnya yang akan datang. Beliau itu hobinya duduk menyendiri karena untuk menyelamatkan diri dari penyakit-penyakit, diantaranya ghibah. Karena orang mengatakan orang ini pasti dengan ada kawannya. Kalau sendirian masa bapandar sendirian, gilaan ngarannya. Almarhum Guru Haji Husin Ali ada acara di rumah Sidin. Waktu bakal kawinan anak Sidin itu lawan Guru Ibad. Almarhum Guru Husin Ali itu berjalan ke laut, ke dapur, berjalan ke dapur, ke laut, kada singgah-singgah. Melihat lawan, aku ujar Sidin unda zainiye ma iwak benar aja. Iwak itu kan hanya berjalan itu iwak tuh. Artinya kada bersinggah-singgah. Temannya bersinggah omong tuh kayak arwah Guru Seman betunduk aja, kada tapi bapandar. Arwah Guru Bangil mesam aja, kada tapi bapandar. Arwah Guru Bangil di rumah aja, lawan di pondok. Batis Sidin berjalan,
ka pondok lawan ka masjid, itulah gratis guru bangil. Ini supaya diperhatikan. Fabi hudahu muqtadi. Pekerjaan guru-guru kita itu diikut, bukan kata-kata beliau, pekerjaan beliau. Karena yang dinamakan guru kita adalah yang kita ikut hal mereka, bukan guru kita yang kita dengar perkataannya. Syaikhuka man akhadta halahu, walaysa syaikhuka man sami'ta qawlahu. Kalau guru bangil kadang membaca khutbah di masjid, maka murid sidin jangan jua bawani-wani membaca khutbah, karena guru kadang kacawali guru menyuruh nyawa unda suruh mamadahi unda, lalu si murid memadahi, pian guru harus takwa kepada Allah. Ittaqullah, hai guru-guruku takwalah kepada Allah. Nang menyuruh gurunya takwa, muridnya di Masjid Abuya yang di atas gunung tuh, selain daripada tanahnya halal, bangunnya halal, hawanya pulang udaranya mendukung lawan kita tafakkur nikmat. Khotibnya samunyaan nang mengaji di sini, khutbahnya nang dibacanya Quran dimaknai hadis, hadis dimaknai tuntung, kada ada sama sekali bapidato kada ada, maka insya Allah makbul, diterima Allah. Memang aturannya itu khutbah adalah wa'ad, nasihat. Tidak ada nasihat yang paling cocok selain dari Quran dan hadis. Jadi cocok sudah. Mbah dibaca Quran maknai tuntungnya, mbah dibaca hadis maknai tuntungnya, tak banyak sabbihis lawan hal ata daripada khutbah. Nangka itulah Rasulullah SAW. Karena Rasulullah yaksurul khutbah al-jumaiyah wa yutilus salah. Rasulullah panjang sembahyang, khutbahnya handap. Jadi bahasa Indonesianya di Masjid Abuya hanya ma'artiakan Quran yang dibaca tadi dan ma'artiakan hadis yang dibaca. Berdoa mudahan kita kau melaksanakan perintah Quran tadi dan hadis tadi. Ujarnya hadis, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Sudah alhamdulillah suatu sama Rasulullah. Bujur banana kayak itu sudah. Cuma aku 2 kali sudah sembahyang Jumat di sana. Mbahnya bulik ke kanan ke kiri, jadi ujar kawan apa nampian lihat ke kanan ke kiri, dalam hatiku ada yang dicari ini. Kada kelihatan di kanan di kiri orang bajual banyu pantat, nih tuh banyu pantat itu nang habang warnanya itu dibuat di es, tengah hari nyaman benar surga, urus supaya puan pantak ya. Maaflah anu kesalahan, menyupan mata. Aduh, buat di es bah lagi. Sebotol halus itu pada cukup. Ujar dokter, kian penyakit ginjal kada boleh lebih dari 2 botol minum sehari semalaman. Cuma jarku botol nang ganal kah? Orang penyakit ginjal kada boleh minum banyak lebih dari 2 cangkir. Jarku cangkir ganal. Kan cangkir ada nang orang berjual papan itu kan ganal karena cangkirnya. Alhamdulillah Tuhan menjagakan aku
dengan adanya penyakit ginjal yaitu kista pada ginjal nang baimbe lawan jadinya badan. Penyakit itu baimbe lawan mulai badan dijadiakan sampai wayah ini jadi seumur awak penyakitnya itu ada obatnya dan ini satu juzuk dari badan andaknya di ginjal. Ada obatnya, ada cuci darah ini cuma ganti bakame. Banyu nang di awak tadi kan mestinya keluar di kami, di palo. Nah ini tetuyuk, diparut, lalu itu nang dikuras, dikeluarkan seminggu 2 kali. Kekuatan aku inggan 4 liter nang kawa ditarik, sedangkan banyu lebih dari 4 liter. Dicoba 5 liter, maka aku hendak siuk. Kada tahan. Doakan aja mudah-mudahan panjang umur dan diberi Tuhan afiat. Jangan koler, jangan bakhil mendoakan. Ya Allah doakan, ulun mendoakan lawan pian minta lawan pian supaya Zaini Abdul Ghani panjang umur, sehat afiat. Itu doakan tengah malam ke tengah hari, doakan ya. Insya Allah doa bidhahril ghaib makbul. Nabi pangbaucap nang kaita. Dan terasa doanya orang banyak. Ada habaib baucap lawan dia aku. Ikam jangan khawatir atas artinya terganggu kesehatan ikam. Sebab ikam ini termasuk hamba nang ma'mur doa. Ma'mur doa itu ma'mur jadi artinya banyak benar yang mendoakan. Ada orang Kristen bocor jantungnya, jantung bocor, tuhuk kayak obat sudah, penghabisannya operasi juga, nang bocor tadi ditatak, disambung, datangnya lawan pastor, pastornya itu menyuruh nyawa malam ini semalaman berdoa, unda mendoakan juga, ujar si pastornya neta. Berdoa semalaman lalu isuk dioperasi cagarnya si pastornya tadi berdoa juga. Sekali isuk dibawa ke rumah sakit diperiksa, kadada lagi bocornya hilang. Jadi ujarnya si dokter, ujarnya si nang pasien tadi, dasar hebat Tuhan Yesus. Oh, padahal Nabi Isa itu bukan Allah. Makhluk Allah juga, roh dari Allah, artinya julukannya roh dari Allah, bukan rohnya Allah. Tuhan hidup kada memakai roh. Kalau hidup memakai roh sama kita, maka Tuhan laisa kamitslihi syai'un. Julukannya roh dari Allah, orang bersih. Apalagi Allah Ta'alanya yang dipintai, sedangkan meminta lawan Nabi Isa aja sudah dikabulkan, hampir bocor jantungnya. Profesor, doktor, insinyur nang berbicara hari Kamis tadi, tahu kamu sekali mulik ke rumah menampakkan tangan, bakas ditatak urat tangannya. Kenapa? Karena inya operasi jantung. Jadi dada digergaji. Nah ini dada ini kan tulang digergaji, dibuka. Lalu jantungnya itu ada di situ nang buntu. Lalu dilobangi sini. Nah urat yang di tangan tadi disambungkan jadi selang ke sebelah sini. Nah itu. Jadi ujar sidin, aku ini stres. Kada hilang-hilangnya takutan. Kalau pina jantung ini buntu, amunnya buntu jantungnya kada kau baginak lagi, jiun. Jadi stres terus, disediin takutan terus.
Kita kan kada tahu kalau stresnya paling-paling leres jadi mendengar pembacaan kita di sini, menyaksikan di sini bahwa kita di sini berami-rami, di samping berami-rami itu belajar mengenal Allah dan belajar yang diharamkan Allah. Beliau tertarik, beliau berniat dan berucap lawan kawal, mudah-mudahan 3 bulan kawa datang sekali kemari, karena memang tugasnya seluruh Indonesia. Itulah munnya naik pangkatnya sekali aja lagi jadi Menteri Kesehatan. Jadi ujar kita Menteri Kesehatan hendak juga ke sekumpul sini. Ada yang disampaikan ujarnya kena aku mengawali. Nah, memang kesehatan ini termasuk 5 dari kewajiban yang fardu ain. Hifdzu nafsin, menjaga diri, menjaga kesehatan diri itu fardu ain. Hifdzu dinin, memelihara agama. Hifdzu malin, menjaga harta. Menjaga nasab, ya nang jadi nikah, nang soh supaya turunannya jangan merusak. Menjaga irdin, menjaga kesopanan dijaga, jangan merusak kesopanan, harus sopan. Seperti jangan bersifat toma. Sebab itu apabila toma, ada aja bisi sehendak pulang mengambil biturang, kada tahu supan, ujar bahasa Banjar. Menjaga jangan kita sopan, itu hukumnya fardu ain. Menjaga kesupanan itu. Jadi kita wajib sopan, wajib menjaga harta, wajib menjaga keturunan, menjaga kesehatan, menjaga agama.